Goście! Co ja teraz zrobię? Jak widzieliście Państwo, goście to straszna rzecz. No co należy zrobić? W naszej kuchni jest mało rzeczy. No zrobimy taką szybką, łatwą potrawę, ale jak ona się nazywa? Niech pomyślę. Może chleb z jajkiem. Do chleba z jajkiem, lub inaczej nazwanego, potrzeba chleb, jajko i proste przyprawy, sól, pieprz, ale to jest mało ważne jak dla początkującego kucharza. Należy wyciąć troszeczkę chleba, delikatnie, żeby nie zniszczyć kromki. No, wychodzi. Żeby przygotować naszą potrawę, trzeba podpalić gaz, nie będę pokazywał jak. Troszeczkę oleju, najlepiej mieć patelnię teflonową, nie jest to reklama żadnej firmy, po prostu najlepiej się na tym smaży. No, olej się nam rozgrzał, dajemy sobie kromeczkę chleba i lekko ją przysmażamy. Widelec jest pomocny. Kromeczkę należy usmażyć na taki ładny kolor, jak człowiek lubi. No, ciężko powiedzieć po prostu, jak to się nazywa. Nasi kucharze po prostu nie skończyli żadnych szkół. Proszę Państwa, proszę zobaczyć. Tak, ładnie, lekko tu zrumienione. I teraz najważniejsza rzecz. Jajko. Rozbijamy i wbijamy. Jeżeli ktoś lubi sól, proszę bardzo. Jeżeli ktoś lubi pieprz, też proszę bardzo. Ale jak to uczą w telewizji, pieprz świeżo zmielony, najlepszy. Lekko sobie tak podubać, żeby te przyprawy przeszły. Poruszać chlebem. Właśnie na teflonie jest ta zaleta, że po prostu jajko się łatwo przesuwa. Musimy troszeczkę poprzesuwać. Jeżeli ktoś lubi żółtko rozbite, proszę sobie to rozbić. Nasi smakosze lubią w całości. I teraz najważniejsza część, odwrócenie. Proszę zobaczyć, jak ładnie wygląda i za parę sekund nasza potrawa jest gotowa. No i jeżeli mamy to gotowe, na talerzyk ładnie sobie, jeżeli ktoś lubi obrócone, obracamy. Proszę bardzo, życzymy smacznego. Jak widzieliście Państwo, szybko, łatwo i przyjemnie. Nasza restauracja jest doskonała. Zapraszamy do naszej restauracji Żółtej Gumowej Kaczki.